Bonjour à mes élèves de deuxième année, parcours international. Aujourd'hui, on va faire la suite de la leçon les lentilles minces. Mais avant ça, on va faire un petit rappel de ce qu'on a vu jusqu'à l'instant. On a dit la dernière fois, c'est quoi une lentille? On a introduit une lentille comme un milieu transparent constitué en verre ou en plastique. Il a deux surfaces, d'une au moins et sphérique. On a vu aussi la classification des lentilles. On a vu la classification géométrique. La classification géométrique consiste à classer les lentilles selon leur géométrie. On a dit qu'on a des lentilles qui ont des bords minces et on a aussi des lentilles qui ont des bords épais. On a vu aussi la classification physique. Ça veut dire les lentilles, est-ce qu'elles sont convergentes ou divergentes. On a vu aussi les caractéristiques de lentilles minces convergentes, à savoir le centre optique, c'est le centre de la lentille, c'est le centre de symétrie de la lentille. On a vu aussi l'axe principal optique, il est perpendiculaire à la lentille et passant par le centre optique. On a vu aussi le foyer image principal, c'est le point où les rayons lumineux convergent, le foyer image F', et on a vu aussi le foyer objet, c'est le point de symétrie par rapport à F'. On a vu aussi la distance focale. La distance focale, c'est qu'on a noté petit f. Et on a dit que petit f égale au f', il est égal aussi au f, car c'est f', c'est le point de symétrie de f' par rapport à la lentille. La partie de la construction géométrique de l'image d'un objet par une lentille convergente consiste à définir l'ensemble des règles utilisées pour obtenir une image d'un objet à l'aide d'une lentille. Comme vous voyez ici, on a une bougie qui est en amont de la lentille, ça veut dire dans la partie gauche de la lentille, et ici dans la partie droite de la lentille on a l'écran. Comme vous voyez, l'image de la bougie par rapport à la lentille, c'est une image qui se forme sur l'écran. On dit que c'est une image, elle est réelle, mais comme vous voyez, la bougie est renversée. الصورة ديال الشمعة فهي مقلوبة. Maintenant, on va voir les rayons particuliers. Les rayons particuliers, ce sont des règles utilisées dans le traçage de l'image d'un objet par rapport à une lentille convergente. La première règle, lorsqu'un rayon lumineux arrive sur une lentille et passant par son centre optique, il passe son dérivation. الشعاع المار من مركز العدسة يجتازها دون انحراف. La deuxième règle, lorsqu'un rayon lumineux arrive parallèle à l'axe optique, il passe par le foyer image. القاعدة الثانية هي إذا كان عندنا شي شعاع يعني موازي للمحور البصري الرئيسي يجتاز العدسة مار من النقطة
F', اللي هي البؤرة الرئيسية الصورة. La troisième règle, c'est un rayon lumineux passant par le foyer objet. Il émerge de la lentille parallèle à l'axe optique. القاعدة الثالثة هي أن إذا كان عندنا شي شعاع مار من البؤرة الرئيسية الشيء اللي هي F، يجتاز العدسة موازيا للمحور البصري الرئيسي. إذا هادو هما لي ريغل، لي تخوا ريغل. إذا دوزيام شوز لي كونديسيون دو غوس. شنو هما هاد لي كونديسيون دو غوس؟ لي كونديسيون دو غوس، إذا كما كتلاحظوا هنا هاد الصورة هادي اللي كتكون هنايا عندها علاقة بمجموعة ديال الأشياء. الوضوح ديالها متعلق بلا ديستانس entre la lentille et l'écran, et la distance aussi entre la lentille et l'objet. Dans ce cas, c'est la bougie. إذا هذه هي القاعدة الأولى بالنسبة للوضوح. القاعدة الثانية، la deuxième règle أو la condition de Gauss, pour avoir une image claire, on doit placer proche et perpendiculaire avec l'axe optique un diaphragme. إلا بغينا باش أنه ما تكونش هاد الصورة تكون فلو، خصنا كذلك بالنسبة لهاد لي غايون هنا ما يجوش هاد لي غايون هادو، ما يجوش هاد لي غايون يمشيو بحال هكا، يعني ما يمشيوش متوازيين، يمشيو هكا في هاد الجناب هادو، لا لونتي هنا ومن لا لونتي من هنا، لأن هادو il risque de ne pas converger vers le foyer اللي كتكون هنايا لو فويي ايماج، كيكري يعني كيخلي الصورة ما كتكونش واضحة. Pour cela, on doit mettre ici un diaphragme. On doit mettre un diaphragme ici et ici. Un diaphragme قلنا هو واحد الجسم معتم اللي قلنا حنا حجاب، غنوضعوه هنايا ونوضعوه كذلك هنايا باش تحقق لنا لي كونديسيون دو غوس. Maintenant, on va voir les étapes à suivre pour construire l'image d'un objet. غادي نشوفوا شنو هما المراحل اللي كنديروهم باش ننشئوا الصورة ديال واحد لوبجي اللي نسميوه حنايا ان اوبجي ابي. شنو هما الخطوات؟ اذا عندنا هنا واحد لوبجي ابي، لوبجي ابي doit être quelconque، اللي يقدر يكون اون بوجي، يقدر يكون ان ليفر، يقدر يكون يعني كيف ما بغا يكون. اذا اول حاجه في لاكس عندي هنا كنتراسي اول حاجه لاكس اوبتيك. جو تراس لا لونتي كي بيربونديكولير à l'axe optique و l'intersection ديال l'axe optique مع la lentille c'est le point le centre optique O. كندير le point O. من بعد كنتراسي لو فويي ايماج F'. اذا هاد لا ديستونس هادي راه كنعطيوها لكم نورمالمون. إذا من بعد ما كنتراسي F'، لا سيميتري دو F' بارابور à la lentille راه هو F. كنتراسي F لو فويي اوبجي. من بعد كنجي كنحط لوبجي ابي سولون ليشيل اللي عندي. اذا راه كنكون عطيكم لا ديستونس او اش شحال كتساوي، وكنكون كذلك لوبجي لا طاي ديال لوبجي ابي كنكونوا عاطينها. اذا كنستعملوا ديما ليشيل. غادي نشوفوا ليكزامبل نشوفوا ليكزامبل في لابليكاسيون من بعد. اذا من بعد جو بوزيسيون l'objet AB. شنو كندير؟ j'utilise les règles particuliers، هادوك les rayons particuliers. إذا هاد les rayons particuliers شنو هما؟ قلنا الريغل الأولى le premier rayon qui passe par le centre optique O il passe sans déviation. إذا الشعاع اللي كيمر من لو سونتر اوبتيك il passe sans déviation يعني دون انحراف. إذا كنرسم بعدا هاد الأول، كنجي من لو بوين بي وكنرسم هاد المستقيم هذا المار من البوين بي ومن البوين او، هاد لا دغوات هادي. كنستعمل كذلك القاعدة الثانية لا دوزيام ريغل. جو تراس ان rayon qui passe par B et parallèle à l'axe optique. كنجي كنرسمو هنا حتى كنوصل للعدسة. قلنا هاد لو غايون هذا هي لا ريغل دو
la règle 2 هو le rayon qui passe parallèle à l'axe optique, il passe par le foyer image. يعني شنو كندير من بعد؟ كنرسم مستقيم المار من اف بريم. كنكمل هاد الشعاع هذا غادي يمشي بحال هكا. ابري الا لاحظتوا هنايا هاد لي دو غايون هادو الاول والثاني عندهم واحد لو بوين دانترسيكسيون. هاد لو بوين دانترسيكسيون غادي نسميه هو بي بريم، ليماج du point B par rapport à la lentille. ومن بعد شنو كندير la projection orthogonale du point B' sur l'axe optique. ملي كندير la projection orthogonale يعني كنرسم هاد القطعة العمودية على هاد المحور البصري، كنحصل في هذيك الحالة على لو بوين ا بريم. هذيك هي الصورة ديال لو بوين ا، لأن لو بوين ا بريم راه جات لأن الصورة ا فاش كانت عندي ا كانت عندي في لاكس اوبتيك، يعني الصورة ديالها كذلك غادي تكون في لاكس اوبتيك. إذا هذه هي الطريقة اللي كنستعملو باش نحصلو على ليماج ديال ان اوبجي كيلكونك à l'aide d'une lentille. إذا كما كتشوفوا on a obtenu une image qui est renversée. هاد l'image اللي حصلنا عليها مقلوبة renversée réelle حقيقية لأن جات في هاد البلاصة. قلنا هاد البلاصة هي فاش كاينة l'écran et de taille variée qui dépend de la distance OA. إذا غادي نبقاو نغيرو حنا هاد لا ديستونس OA، غادي نبقاو نغيروها وغادي نشوفو شنو غادي يوقع في ليماج كوم انديك لو طابلو سويفون. اذا هاد لو طابلو هذا فيه مجموعه ديال لي كونستركسيون كاملين سويفون لا ديستونس او ا. يعني الا كانت عندنا او ا سوبيريور 2 اف دو فوا لا ديستونس فوكال، الا كانت او ا تيغال 2 اف، الا كانت او ا اونتر اف و 2 اف، الا كانت او ا ايغال ا اف يعني كوانسيد افيك لو فويي اوبجي، و الا كانت او ا انفيريور ا اف. إذا هادو هما لي ديفيرونت كا. غادي نوقف الفيديو وغادي نشرح لكم لا كونستركسيون ديال هاد لي ديفيرونت كا في فيديو اخر ان شاء الله.